Una bocina de aire a presión, típica de locomotoras Amtrak P42DC. Los rieles hacen vibrar el bastidor y los bogies, amplificando el sonido del tren. Locomotora de vapor número 40. Construida por Baldwin, hoy remolca trenes turísticos en Pensilvania. El silbato usa vapor a presión para emitir un sonido agudo y prolongado. La campana, accionada por aire o vapor, emite un tono repetitivo que señala el movimiento del tren. El maquinista acciona una válvula manual para liberar vapor a presión y hacer sonar el silbato. La locomotora 630 emite una sinfonía de vapor y metal. El chuf del escape, el silbato a distancia, el repique de la campana y el ritmo de las bielas componen el sonido de una máquina viva. La locomotora de vapor 251 emite un silbido agudo que anuncia su presencia. La campana repica para alertar en cruces y estaciones, mientras el vapor escapa por válvulas y caldera en un resoplido constante. La locomotora Mougal 260 tiene un ritmo propio. Cada chuf-chuf marca el paso del vapor por los cilindros. La válvula respira, creando una firma sonora única, la voz mecánica de una Mougal en marcha. Una locomotora de vapor produce un escape rítmico sincronizado con las ruedas, chu-chu, un silbido continuo entre ciclos, golpes mecánicos de las bielas al accionar los pistones, clac-clac, y el sonido metálico del rodaje constante sobre los rieles. Si la locomotora ha estado en marcha, puede oírse el goteo metálico del enfriamiento, tic-tic, junto a un escape de vapor tenue, por la liberación de presión. También pueden aparecer clics mecánicos suaves, causados por la contracción de componentes metálicos al enfriarse. La campana emite un sonido repetitivo y menos estridente que el silbato, utilizado para advertencias cercanas y maniobras, especialmente en estaciones y cruces. El silbato de una locomotora de vapor funciona con vapor a alta presión, liberado a través de una boquilla que genera un silbido agudo. Su sonido distintivo sirve como señal de advertencia y comunicación ferroviaria. Si te gustó este vídeo, dale like y comparte. Descubre nuestro catálogo de productos en iberplace.com.